багшанарта гүйлжэ, гүйлжэ ябанаб. Юун гэхэбши, өөрөө зэмэтэй, шорто хайрхан. Юун болоо гэжэ һананаб? Тоо бодолгын багша Данзан Норбоевич: «Зэ, Гармаев, модон дээрэ 10 борбилоо һууна. Ши нэгыень рогаткаар харбаад унагаашабаш. Саанань хэды үлөөб?» — гэхэдэнь, бушуухан 9 гэһэмни. «Хэ, тэрэ еһэн борбилоо Гармаев маанадые рогаткаар харбаад унагаа гэжэ һууха юм аал? Юушье үлөөгүй», — гэнэ даа. Пү, шорто. «Зэ, берём кусок мяса, разделили на две части, юун болооб?» — гэхэдэнь, «Одна вторая» гэбэб. «Ещё раз разделили», — гэхэдэнь, «Одна четвёртая» гэбэб. «Ещё, ещё» гэжэл байхадань, яашашье ядаад, «стремится к нулю» гээд, урдаһаань уверенно хараад байһамни: «Как это так? Энэшни буузын фарш боложо байна», — гээбши. Ээ, нээрээшье, тиимэ бшуу аал даа гээд ойлгооб. Буряад хэлэнэй багша Дулма Базаровна гуурһаяа парта доогуураа унагаагаад, бэдэржэ байтарни: «Гармаев, юугээ бэдэрнэш? Үндэгэлжөөлши», — гээл даа. Ээ, бурхан. «Хоца Намсараевай зохёолнуудые нэрлэ», — гэхэдэнь, уг маг гэжэ байтарни: «Буряадайнгаа элитэ уран зохёолшо Хоца Намсараевые һайн мэдэхэгүй байгаад, үшөө Антон Павлович Чехов гэхэт», — гээд хашхархадань, ухаа мэдээгээ алдаад лэ, төөригдэһэн хуби заяан гэһэмни. Ямар айдахатай юмши. Һуугыш саашаа, хоёр гэбэл даа. Абаабши. Тэрэшни тэрэ, тэхэмнайшье ямаан. Географиин багша Сэсэг Будаевна иимэ түхэреэн юумэ харуулаад, энэ юун бэ гэхэдэнь, пүмпэгэр юумэн гээл бэлэй. Өөрөө пүмпэгэрши гээл даа. Тиигээд мүнөөдэрһөө Пүмпүү гэжэ нэрэтэй болоод, муу ябанаб. Бурхандаа һайн мүргөөд лэ, историин урокто ороһомни, Бадма Гомбоевна: «Аа, Гармаевнай баһа хэнтэйшье ябана гүш? Хэлэл даа. Алтан дэлхэй дээрэ эгээ муухай хүн хэн бэ?» Үгы, би хаанаһаа мэдэхэ гээшэбиб алтан дэлхэй дээрэхи эгээ муухай хүниие. Элдэбын зон ябагшал. Хэниие муу гэхэбши. Юушье мэдэхэгүй Гармаев, мэдэжэ аба. Алтан дэлхэй дээрэхи эгээ муухай хүн Гитлер, Гитлер, ойлгоо гүш? Ойлгоол хүн бэзэб даа. Һүүлшын англи хэлэнэй хэшээлдэ дуратай дурагүй ороһомни, багшамни англи хэлэн дээрэ баяртай гэжэ үгэшни юун бэ гэхэдэнь, баһа уг маг гэжэ байтарни: «Баяртай гэжэ үгэшни англи хэлэн дээрэ goodbye, goodbye, ойлгоо гүш?» Ойлгооб, ойлгооб.